Thengperu ateng pelote avote don nangchar donji so amu nang. Thik ason thaksi non Karbi rong asar atum aphan nelitum kechoningri abang ke lalo. Alangtum ro pho ke se aphan ta isi vet si padopo pu aphong aphong amei meeting phalo. Sitame non adhu abang neli kipudun kangtung abang ke lalo. KSA jongsi iro vet pado nangji pute, pachingrum nangji pute, kopi pusi non adhu sitame to hala Sumit Timung aro atum dundedet pulo. Sitame kedamtang women KSA ta senglo. Kopi pusi women KSA atum mata hangpon kejan ma pu. Non ke arni se meeting det pen abang ke ako nangklang nilo women wing ake hala women KSA atum abang ke ako a branch bai si seng tanglo. Lasi ladak abang ke neli Karbi rong asar atum aphan nelitum APHLC pen choningri dunji abang ke lalo. Women wing KSA atum aphan ta hangra kepadoji pute isi vet pado thek. Amra aphong aphong meeting sitame laso amei pado ta chunche. Laso pusi mo kepajor abang ke laso ateng si dothotpo. Laso a KSA abang ke mo kevangjilang an sitame non ro pho ro throk. Mo pajut ke ro kep tu dokok thaji. Laso pusi nelitum APHLC pen choningri dun ke lalo. Je Karbi rong asar atum kepangrum, nelitum pangrumdet kali pudam kali, kejongdun kali, pangrumlo melo sitame hala women KSA atum sitame pangrum pensi la KSA ro throk atum sitame isi vet padoji aphan bor-i nangji. Sitame nelitum kethek dolong ateng pute, apichar ateng pute lake KSA mantu net sitame isi vet do thekthe. Athema ladak arlo arlo ke political atum si alanglitum aphan mane background do. Non ilitum langdam la kedamtang ke rong asar atum an sitame sonlo. Kara pen Kra, Karbi rong asar amei pen Karbi Anglong rong asar amei atum isi vet do nangji pu. Komatlo pingkhat lake Tuliram Ronghang. Ako non abang ke latum aphan ta isi vet do nangji pu halaso ahut ke Taralangso along si hanglo. Je Kara pen Kra atum isi vet do nangji pu. Sitame non abang ke latum aphan ta isi vet pado thekthe. Lasi kechokche matlo pute lake political atum. Pini political asong atum kechokche ajoine si women KSA ta nangklanglo. Women KSA atum aphan alangtum ke, keseng arni si jongsi government atum choklim pute laso si ban dundet nangji. Pen aphong aphong KSA atum aphan sitame itum theklonglo. Je KSA atum aphan pute background mama pute la ruling atum si mane KSA atum aphan election attempt lo pute use pondet titi. Lasi non ke badu KSA sitame non ke isi vet kedoji aphan ke non abang ke Biswas Damun lo. Hala KSA a president secretary atum a KSA fraction atum mate tame non abang ke laso kachingrum along abang ke aning thedamdedetlo. Chunchelo pu abang kelang non sitame non abang ke a picture si thekpon longbomlo. Lasi nelitum ke kejong nonji abang ke KSA kachingrumji pu abang ke heloving. Mo apor si thanpo, lapen pangrumji pute women KSA atum aphan ta pangrum pen nangpo, pen political atum si pangrum nangji. Pini political atum si laso KSA atum a fraction ta kethak ke, kepado ke. Lasi non ke rong asar atum aphan si ako pangrum nangji pu. Lake rong asar atum sitame lake pangrum un-edet tahai. Pini rong asar atum ko-an lo dabi po KSA atum aphan sitame. Je nangtum isi vet do ne, do nangji. Chedonde te, ladak ne rong nangdodun longle pu sitame, hala rong asar sitame, arong along KSA keklem atum ke bang phupi bon tame alangtum dabi thi bone. Laso apotsi main abang ke political non kecharibom, rat chari asong atum si KSA atum aphan ke ahokpet pangrum nangji pute alangtum ke ajakong do. Alangtum si authority ta dolo, alangtum si pini council ta kecharilo, kopi pusi rong asar atum aphan si non ke hodai lok ma labang. Nelitum APHLC pen abang ke ningduklo, ba alanglitum la non kecharibom rat chari asong atum abang ke, lason abang ke chokche rong asar atum pen mekar atum aphan pachibongji bidi si non keklem rong. Nelitum rong asar atum aphan pangrumdet pu kali. Sitame main ke-on nangji abang ke non kekhibom rat chari asong atum si KSA atum ne pangrum nangji ke arpu do pusi nelitum Duarbagori APHLC chot kalilo, or Karbi Anglong APHLC atum pen kan nelitum jongdun theklo.